Penfrydd Bryniau Cymru sy'n llanw'r cylch i ni ar hyn o bryd. Huw Tiwdor, Tyn Berllan Llanilar. Nawr dyma fryd trawiadol iawn i'r llygad. O, di, mae hwn yn fryd, oedd yn fryd poblogaidd iawn yng Nghanolbarth Cymru, a mae yna ddoi deip i gael. Mae teip Devil's Bridge neu Pontarfynach a teip Llanidloes. A fi oedd hi'n ddafa poblogaidd, dim mor poblogaidd nawr a fi oedd hi. Pa deip sydd wedi goroesi fwyaf? Wel, mae'r teip y Pontarfynach yn ôl be wy'n ddeall o fryd a jyst y trwy'n bach di. Mae'r teip Llanidloes tamau bach yn dwyllach, falle mwy o'r speckles yn y pen fel yn y fe, chwad. A mae'r lliwiau yn bwysig iawn yn y bryd? Wel, mae'r lliwiau yn bwysig iawn efo'r bryd yma. Mae lot o groesi ar hyn ar y hwrdd Blueface. A'r tywylla y pen, y gorau i gyd i werthu. Maen nhw'n dangos yn well yn y ring fel yna fe. Ond fan hyn heddi nawr, cig yw'r peth pwysica yn dy fe. Ie. Ac felly, be mae'r beirniad yn chwilio amdano fan hyn yw ansawdd y carcas? O ie. Mae ser siap go lew ar yr oen. Mae ser coes ôl ar loen amlaen i'r ysgwydd. A fel chi'n gweld mae Emyr wrthi nawr yn rhoi law ar y cefn i cael gweld faint o fraster ar y loen, a mae fe'n cydio yn y gymffon. Ond dim ond ffat ar y gymffon. Does dim cig ar y gymffon, a mae hwnna'n rhoi gaid go lew o faint o ffat sy'n trwy'r carcas i gyd fel. A mae'na dipyn o wlad ar rhaid, felly mae'r rhaid trin a thrafod nhw'n ofalus. Oes. Wrth bod chi'n rhoi llaw arnyn nhw, chi'n gallu gweld, chi'n gallu teimlo faint o ansawdd o gig a ffatser arnyn nhw. Mae gwlan yn gallu bod gymaint o dwyll. A'r dwylo yw'r llydyn mesur gorau gewch chi. Ie. Ond wedyn, os nawn ni edrych o amgylch y cylch, mae Mr Milwyn ac Ifan Davies, Panter Afon Aberystwyth. Mae 3 ffardd y fe yn y dosbarth a chi'n abor yn dda iawn. O, dw, mae Milwyn yn just lan ar hawl o ble dwi'n byw, a ware tig iddo fe. Os oes rhywbeth mlaen ar David Penfrydd mae rhywle, mae Milwyn garantid o fod na. Yn driw i'r bryd. O, di, ware tig. A ddi dacu o'i flaen e. Mae wedi cymryd lle i ddacu, cario ymlaen gyda'r bryd, a ware tig i'n Milwyn am gario ymlaen. A mae'n bwysig iawn bod ni yn cadw'r brydau yma i fynd yn fyr, achos heblaw am hynny, ni'n mynd i golli nos ni'n gorgroesi nhw o hyd. O, di, mae'n braf gweld y defed yma ar bryniau Canolbarth Cymru o hyd fel yna fe. Mae'n fryd wedi bod yn poblogaidd iawn. A mae'r defed yma yn gwneud gwaith neilltuol ar ein bryniau ni ag ati, achos nid yn unig bod nhw'n dda i ni fyta, ond yn dda i'r amgylchedd hefyd. O, di, mae rhaid cadw popeth a balans yn oes, chybod. A mae'r bryd yma yn cadw'r borfa a dan rheolaeth, a mae eisiau balans rhwnt y ddafad a'r bywyd gwyllt. Wel, ar y nodyn yna, fe wnawn ni gael hoi fach o gylch y defed. Ac fe ddawn ni nôl yn y man i weld pwy fydd yn ennill dosbarth Penfrydd Bryniau Cymru. Diolch yn fawr. Dosbarth Penfrydd Bryniau Cymru, dwi'n credu bod Emyr Jones yn mynd trwyddyn nhw'n go gyflym fan hyn, Huw Tiwdor. O, di, mae Emyr yn gwybod ei waith a mae fe wedi rhoi rhain yn 1, 2 a 3 nawr a fi'n credu bydd e'n sefyll ar hynna fi'n credu. Mae'n gwybod i farn yn dweud yn sicr iawn i farn? O, di, mae'n gwybod yn iawn beth mae fe'n edrych am. Mae fe moyn, fel ych chi'n gweld ar y par cyntaf mas efo ni, maen nhw'n sgwar trwy'r corff i gyd. A maen nhw'n siwod yr ansawdd o gig yn iawn arnyn nhw i ateb faint o ffatsi arnyn nhw, dwi'n fe? Mae'r un edrych yn trawiadol i'r beirniad answyddogol sydd tu allan yn dyn nhw. O, di, mae'r hynna'n dalach llygad chi'n dwi'n wech. A mae fe wedi wneud i feddwl an, mae fe mynd i gael y cyntaf Tom Evans o Penfrydd Llanfihangel yn wreiddiol o Pontarfynach, a maen nhw wastad wedi bod ar defed Speckles. Maen nhw wedi bod yn driw i'r bryd yma? O, ydyn, maen nhw wedi. A fod etig, mae Tom wedi wneud yn arbennig o dda yn y sioeau gyda'i Speckles. A mae'n anodd yn dweud gael yr ymrywiaeth na bod chi'n paratoi rhywbeth ar gyfer y sioe frenhinol a wedyn y ffair fan hyn, achos maen nhw'n gwbl wahanol yn dyn nhw? O, mae'n gwbl wahanol ydy. A mae'r bechgyn yma nawr, i ni'n do fan hyn heddiw i weld y defyd, ond maen nhw wedi bod paratoi rhain am y 2 neu 3 mis diwetha.
dim troi lan ar y dydd ma nhw. Yn sicr, nid yr chwarae bach mae paratoi nhw. Yn gyntaf mae Tom a Bethan Evans, Pendre, Llanfihangel a Creiddyn. Tom, enillydd cyson iawn. O, do, gael bach o hwyrthi. Mae'n cysylltiad galed yr ffeiriau na fe. I dod mae'n sawl blwyddyn nawr a i bod yn gyntaf ar y fod yn diwethaf. Mae'n cymaint o ymrywiaeth i gael yn y beiriad na fe. O ran wy'n tew, mae pawb yn edrych am rhywbeth wahanol nhw. Bych chi'n mynd i soi yn y haf, chi'n gwybod beth mae'r bryd characteristics chi'n gwybod beth chi'n oen, ond i dod yn un. A mae'r bryd yma hefyd, mae'n dipyn o wlad ar nhw, felly lot o waith trymo. Oes, lot o waith trymo. Mae wedi cael bach o help gyda'n cymydog Davi Morgan, so fi oedd e'n helpu tipyn o'i. Ond fi wedi bod dachan ei bach fi'n an, ond maen nhw'n bryd dda glannog yr un. O, dyn, lot o golchi a fe, canol lan. Os, maen nhw'n. Na, ond parwy'n mynd wedi rein, pigon o mas munud ola nes i, achos dyfalu beth yw'r teip gorau dod ma. Ie, es i am rein, a felly mae talu offedd i dod yma. Wedyn ni, bod ti wedi gwneud y penderfyniad cywir. Mae llongwyrchiadau mor iawn i ti. Da iawn, unwaith eto. A pris, wyt ti wedi gwneud gwaith da o helpu fe fyd? Do, dim ond helpu o'n un fe. A mae rai cael help da. Oes, mae rai. Llongwyrchiadau mor.